Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami atu atualiza ba ita-boot sira kona-ba prosesaun loron Corpo de Deus ne'ebé hala'o husi Arkidioseze Dili, ne'ebé lidera husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo, ne'ebé hahú kedas husi Parókia Balide no sei termina iha Largo Lecidere Dili. Objetivu husi komemorasaun loron Corpo de Deus ne'e hanesan festa relijiozu importante ida iha Igreja Katólika, ne'ebé hodi fó onra no selebra prezensa Jesus Kristu nian iha Eukaristia, hanesan Óstia Santu. Loron ne'e normalmente selebra iha loron kinta-feira, depois de festa Santíssima Trindade, iha misa no prosesaun fiar nian, ne'ebé fó onra ba Sakramentu Santísimu. Objetivu husi loron Corpo de Deus ba sarani sira maka atu hametin fiar iha Eukaristia, hatudu respeitu no adorasaun ba Jesus Kristu, hamutuk komunidade katóliku sira iha orasaun no prosesaun. Prosesaun maka daudaun ne'e ita hotu akompaña iha Arkidioseze Metropolitana Dili nian, ne'ebé daudaun ne'e partisipa husi sarani sira husi parókia iha kapitál Dili, hanesan Parókia Coração de Jesus Becora, Parókia B2, Parókia Bidau, Parókia Comoro, Parókia Motael, Parókia Aimutin, no mós Parókia Katedrál Dili. Maluk sira, ita halo observasaun, ita nota katak sarani rihun ba rihun ne'ebé ohin fó sira-nia tempu hodi partisipa iha prosesaun ne'ebé hahú kedas iha Parókia Balide Dili to'o iha Largo Lecidere Dili, ho nia distánsia kuaze kilómetru ida resin. Sarani sira kaer espanduk ho imajen Nossa Senhora no mós Jesus Mizerikórdia, Jesus Futar Fuan Santu nian, no mós krús hanesan sinál salvasaun nian. Hodi hala'o prosesaun ne'e hahú kedas oras tuku 3 iha oras Timor-Leste. Ne'ebé hala'o husi, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak hala'o kedas hahú husi Parókia Balide Dili no sei termina iha Largo Lecidere. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña hamutuk atividade prosesaun loron Corpo de Deus nian, ne'ebé iha Dioseze Dili lidera ka dirije diretamente husi Arsebispu Dom Virgílio do Carmo da Silva. Enkuantu husi munisípiu seluk, hanesan Dioseze Baucau no mós Dioseze Bobonaro nian, hala'o iha dioseze rua ne'e, ho misa no mós prosesaun ne'ebé hala'o ona hanesan ohin iha Timor-Leste, tanba ita hatene katak governu ohin mós hanesan loron feriadu. Maluk sira, tuir observasaun katak atu asegura seguransa ho di'ak durante prosesaun ne'ebé la'o hahú kedas husi Parókia Balide to'o iha Largo Lecidere. Iha ne'e ami nota katak husi Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Unidade Tránzitu, no mós husi seguransa husi igreja nian, hanesan eskuteirus ka eskuta, no mós THS, THM, ne'ebé maka daudaun ne'e koordena ka halo kooperasaun hodi organiza movimentu transporte públiku, nune'e labele impede ka fó impedimentu ba atividade prosesaun ne'ebé hala'o iha ne'e. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak importánsia husi loron Corpo de Deus ne'e maka atu hametin fiar iha Eukaristia, hatudu respeitu no adorasaun ba Jesus Kristu, liuhusi prezensa reál hanesan Óstia Santu, hamutuk ho komunidade katólika iha orasaun no mós halo prosisaun. Normalmente, komemorasaun loron Corpo de Deus ne'e hala'o depois de festa Santíssima Trindade ne'ebé selebra, Igreja Katólika selebra ona iha semana kotuk. Ami espera katak ho programa ka live streaming Ajénsia Tatoli nian bele fasilita sarani sira ne'ebé daudaun ne'e la marka prezensa iha prosisaun ne'ebé hala'o iha Parókia Balide to'o iha Largo Lecidere. Hanesan maneira ida atu fasilita ita-boot sira hodi akompaña prosisaun ne'e, hodi hametin ita-boot sira-nia fiar relasaun ho Kristu nia prezensa reál iha Óstia Santu. Tanba ne'e maluk sira, husu nafatin ita-boot sira atu akompaña kanál Ajénsia Tatoli nian iha kanál Facebook, kona-ba lala'ok prosisaun ne'e to'o remata. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak prosisaun loron Corpo de Deus ne'ebé organiza husi Arkidioseze Metropolitana Dili no sarani sira husi Dioseze Dili nian, kompostu husi parókia lubuk ida iha kapitál Dili, daudaun ne'e to'o ona iha kruzamentu Parlamentu Nasionál nian ne'ebé la kleur tan sei to'o ona iha Largo Lecidere Dili. Tanba ne'e maluk sira, husu ita-boot sira atu nafatin mantein ka akompaña kanál Tatoli nian iha kanál Facebook, hodi akompaña prosisaun ne'e to'o remata. Iha ne'e ami nota katak durante prosisaun ne'e sarani maioria kaer tersu hodi halo reza tersu, hodi halo orasaun no kántiku, hodi fó onra no respeita ba Jesus Kristu nia futar isin ne'ebé prezensa reál ba sarani sira-nia moris loroloron nian. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé Ajénsia Tatoli nota iha ne'e katak prosesaun ne'e la'ós marka prezensa de'it husi ema boot, maibé hahú kedas husi labarik to'o ema idade boot ka ferik-katuas sira ne'ebé mezmu ho idade boot, maibé sira la nafatin halo esforsu hodi partisipa iha prosesaun ne'ebé la'o hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak la'o ho distánsia kilómetru ida resin. Hahú kedas iha Parókia Balide nian to'o iha Largo Lecidere Dili. Ho intensaun maka atu hametin relasaun fiar nian ho Jesus Kristu liuhusi prezensa reál Jesus nian iha Óstia Santu. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo iha ne'e katak sarani kuaze rihun ba rihun maka partisipa direta iha prosesaun ne'e. Tanba tuir observasaun ne'ebé ami nota iha ne'e katak sarani sira ne'ebé hanesan iha liña oin, daudaun ne'e to'o ona iha Palásiu Governu nia oin, maibé husi liña kotuk daudaun ne'e sei foin maka to'o iha Sentru Konvensaun Dili. Ne'e tanba ne'e ita prosesaun ne'e la'o ho solenidade, tanba sarani sira hala'o orasaun ho kántiku hodi la'o hahú kedas husi, hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak hahú kedas husi Parókia Balide, ne'ebé dirije husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva. Maluk sira, istória husi loron Corpo de Deus ka Corpus Christi, loron Corpo de Deus hahú iha sékulu 13, orijen husi festa ne'e liga ho feira ida naran Juliana of Liège, ne'ebé moris iha Béljika. Nia hakarak atu igreja iha festa espesiál ida hodi onra Eukaristia. Tuir tradisaun katólika, iha tinan 1263, mosu milagre ida iha Bolsena, Itália. Depois husi akontesimentu ne'e, Papa Urban IV deside hodi estabelese festa Corpo de Deus ba Igreja Katólika tomak iha tinan 1264. Objetivu prinsipál husi festa ne'e maka hahi'i no onra Jesus Kristu iha Eukaristia, hametin fiar katólika kona-ba prezensa Kristu nian iha Óstia Santu, no fó oportunidade ba fiéis sira atu hatudu sira-nia devosaun liuhusi misa no prosesaun. Tanba ne'e to'o ohin loron Corpo de Deus kontinua sai festa importante ida ba sarani katólika sira iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. Durante komemorasaun ne'e, komunidade katólika sira partisipa iha misa solene no prosesaun ba Santísimu Sakramentu. Maluk sira, komemorasaun loron Corpo de Deus, Corpo i Cristo selebra iha Timor-Leste, selebra ho solenidade boot tanba maioria populasaun mak sarani katólika. Durante selebrasaun ne'e, atividade prinsipál sira maka hala'o kada tinan, hanesan misa solene iha igreja no parókia sira, prosisaun ho Santíssimo Sacramento ne'ebé padre lori Óstia Santu hodi haleu liu dalan sira, orasaun no adorasaun ba Eukaristia, partisipasaun husi fiéis sira, grupu igreja no komunidade tomak. Iha fatin barak ema sira mós prepara dalan ba prosisaun ho dekorasaun ai-funan no símbolu relijiozu sira, hodi hatudu respeita ba Jesus Kristu iha Eukaristia. Loron Corpo de Deus iha importánsia boot ba sarani katólika sira tanba festa ne'e fó oportunidade atu hametin fiar, reforsa unidade komunidade no hatudu devosaun ba Santíssimo Sacramento. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e prosisaun Corpo de Deus nian ne'ebé hahú husi Parókia Balide daudaun ne'e to'o ona iha Palásiu do Governu nia oin no lakleur tan to'o iha fatin selebrasaun iha Largo Lecidere Dili. Mezmu iha ne'e ami observasaun nota katak mezmu liña primeiru nian to'o ona iha Palásiu oin hodi hahú sai ona ba iha área Largo Lecidere nian. Maibé iha liña kotuk nian tuir observasaun ne'ebé ami nota katak sei daudaun ne'e sei iha Sentru Konvensaun Dili, tanba sarani maioria iha kapitál Dili maka partisipa iha selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e. Iha ne'e dalan provizóriu husi dalan públiku husi diresaun 010 nian, hahú husi área 010 hanesan husi parte Prezidente Nicolau Lobato nian to'o iha Jardín BJ Habibie nian, daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste husi Unidade Tránzitu daudaun ne'e provizóriu taka dalan iha parte Hotel Timor nia oin hodi fasilita atividade prosisaun ba Corpo de Deus ne'ebé organiza husi Arkidioseze Dili nian. Ne'ebé partisipa másimu husi sarani sira husi parókia sira ne'ebé iha kapitál Dili, hanesan Parókia Comoro, Parókia Aimutin, Parókia Motael, Parókia Becora, B2, Motael, no mós parókia sira seluk tan ne'ebé eziste iha kapitál Dili. Hanesan ami informa ona ba ita-boot sira katak enkuantu husi dioseze rua nian, hanesan Dioseze Baucau no mós Dioseze Maliana, ne'e selebrasaun loron Corpo de Deus ida-idak hala'o iha ninia dioseze ho selebrasaun misa no prosisaun ba Corpo i Cristo ka Jesus Kristu nia futar-isin. Ita haree katak espasu husi dalan públiku, husi Parókia Balide mai to'o iha Largo Lecidere, ninia espasu la to'o ba sarani sira. Tanba ne'e maka sarani barak aproveita iha dalan ninin, hanesan iha área Palásiu do Governu nian, iha área tasi-ibun, no mós ne'ebé forma kedas hahú husi Palásiu do Governu to'o iha área Lecidere, hodi halo orasaun no mós hodi halo prosisaun kona-ba loron Corpo de Deus ne'e. Ita haree katak situasaun iha ne'e la'o hakmatek no solenidade tebes. Situasaun seguransa kontroladu tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé ami nota iha ne'e iha mós ekipa Task Force, ekipa BOP, no mós sira seluk tan. Enkuantu husi parte igreja nian iha mós grupu eskuteiru ka eskuta, no mós THS, THM, ne'ebé iha koordenasaun servisu ho Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi fó seguransa ba sarani sira, ne'ebé marka prezensa ka hala'o prosisaun ba loron Corpo de Deus ne'ebé ohin selebra iha kapitál Dili. Maluk sira, hanesan ita haree iha kareta ka komboiu, kareta ne'ebé tula krús fiksu ne'e, ne'ebé hakerek ho liafuan Maromak Domin i Deus i Amor. Ne'ebé kondús husi reprezentante igreja nian. Maluk sira, ami nafatin informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e prosisaun iha liña dahuluk nian, besik tama ona iha Polísia Unidade Marítima nian, iha Lecidere. No falta tan minutu balun sei to'o ona iha fatin selebrasaun ka Jardín Mariano iha Largo Lecidere, Dili. Maluk sira, ami hakarak lee istória uitoan kona-ba Corpo de Deus iha Timor-Leste. Loron Corpo de Deus iha Timor-Leste iha orijen husi introdusaun relijiaun katólika ne'ebé lori mai husi kolonializadór portugés sira iha sékulu 16. Hamutuk ho evanjelizasaun Igreja Katólika mós introdús festa relijiozu oin, inklui Corpo de Deus, Corpo i Christi. Durante períodu koloniál portugés, festa Corpo de Deus sai ona parte importante husi kalendáriu relijiozu. Iha loron ne'e komunidade katólika sira reúne ba misa solene no prosisaun ho Santísimu Sakramentu iha dalan sira. Depois de independénsia, tradisaun ne'e kontinua iha parókia no dioseze sira hotu iha Timor-Leste. Ohin loron selebrasaun Corpo de Deus la'ós de'it eventu relijiozu, maibé mós sai momentu ida atu hametin fiar katólika, reforsa unidade komunidade, hatudu devosaun ba Eukaristia, haburas valór espirituál no morál sira iha sosiedade. Tanba Timor-Leste maioria katólika, loron Corpo de Deus kontinua sai festa importante ida ne'ebé selebra ho misa, prosisaun no atividade relijiozu sira iha nasaun tomak. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé Ajénsia Tatoli nota iha ne'e, prosisaun la'o ho solenidade, no mós hakmatek, tanba Hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak prosisaun ne'e la'o ho orasaun no kanta ne'ebé organiza husi grupu orasaun no kanta sira. Iha ne'e ita mós nota katak kestaun seguransa nian la'o di'ak tebes tanba hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, Unidade Tránzitu, no mós husi parte eskuta ka eskuteiru, no mós THS, THM. Iha ne'e ami nota katak daudaun ne'e prosisaun to'o ona iha arredores Polísia Unidade Marítima Largo de Lecidere nian, no falta tan metru kuaze 100, prosisaun ne'e sei to'o ona iha Jardín Largo Lecidere. Iha ne'e ami nota katak sarani barak, estrada públiku ne'ebé daudaun ne'e iha, la akumula sarani sira atu la'o iha ne'e, tanba ne'e balun tenke la'o iha trotoar leten, ka balun tenke la'o parte iha área tasi ninin ne'ebá. Tanba ita haree iha ne'e sarani rihun ba rihun maka partisipa iha atividade Corpo de Deus ba tinan 2026 nian. Maluk sira, loron Corpo de Deus, ka Corpo de Deus, signifika isin Kristu. No festa ne'e dedika atu fó onra ba prezensa Jesus Kristu nian iha Eukaristia. Hanesan sarani katólika, kada tinan Timor-Leste komemora loron Corpo de Deus. No mós iha kalendáriu nasionál, ohin hanesan loron feriadu nasionál ba sarani sira, ba povu atu konsentra iha atividade misa solene no mós prosisaun sira ne'ebé hala'o hodi komemora loron Corpo de Deus. Ita haree ba klima ne'ebé manas, mezmu daudaun ne'e tama ona iha tuku 4 liu minutu 20 resin. Maibé klima nafatin sei manas, maibé sarani sira nafatin antusiazmu. hodi hala'o prosisaun ne'e, hahú kedas iha parókia Balide nian, no daudaun ne'e to'o ona iha, tama ona iha arredores Largo Lecidere nian. No falta minutu balun tan, sei tama iha Jardín Largo Lecidere, hodi kontinua ho misa solene no prosisaun sira ne'ebé Arkidioseze Dili organiza ba iha tinan 2026 nian. Maluk sira, tuir dadus balun ne'ebé antes ne'e ami halo entrevista ho Padre Kanselér, Padre Paulus Maia, ne'ebé organiza atividade prosisaun ba loron Corpo de Deus ohin nian, hateten husi parte Dioseze Dili nian la hasai konvite espesiál ba membru governu ka Parlamentu Nasionál, no mós órgaun soberanu sira, no mós korpu diplomátiku sira atu mai partisipa iha prosisaun ne'e. Maibé konvite ne'e hasai aberta ba sidadaun hotu atu partisipa iha prosisaun ne'e, tanba konsidera iha Timor-Leste sarani maioria ho relijiaun katólika. Maluk haree-na'in sira, daudaun ne'e prosisaun ka krusifiksu, kareta ne'ebé tula krusifiksu iha prosisaun ne'e tama daudaun ona iha arredores Largo Lecidere nian. No la kleur tan tama ona iha Jardín Lecidere, ne'ebé hodi hahú ona selebrasaun solene ne'e ba ohin loron nian. Maluk sira, tuir observasaun balu ne'ebé ami nota iha ne'e katak, Daudaun ne'e koru ne'ebé responsabiliza iha misa solene ne'ebé hala'o iha Largo ka iha Jardín Largo Lecidere nian mós daudaun ne'e hahú ona hananu no halo orasaun hodi simu prosisaun ne'ebé ohin hala'o husi Arkidioseze Dili, hahú kedas iha Parókia Balide Dili, no hodi tama iha Jardín Largo Lecidere. Maluk sira, movimentu transporte públiku daudaun ne'e la iha ida maka la'o iha área ka diresaun iha Largo Lecidere nian to'o iha Jardín B.J. Habibie nian. Tanba daudaun ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Tránzitu koloka iha kruzamentu sira-ne'e hodi fó instrusaun ba transporte públiku sira atu labele, daudaun labele ultrapasa dalan públiku iha Largo Lecidere nian, relasiona ho prosisaun loron Corpo de Deus ne'ebé organiza husi Dioseze Dili nian. Maluk sira, ami hakarak informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e prosisaun krús ka prosisaun Corpo de Deus husi liña oin nian, daudaun ne'e tama daudauk iha área Jardín Largo Lecidere nian. Tanba hanesan ita haree iha ne'e katak daudaun ne'e ekipa eskuteirus THS, THM husi Dioseze Dili nian forma nakonu iha dalan públiku ka dalan iha Largo Lecidere nian, hodi fó seguransa ba formatura ka prosisaun ne'ebé hahú la'o kedas iha tuku 3 liubá, daudaun ne'e tama ona iha Jardín Largo Lecidere. Tanba ne'e maluk sira, labele sees an husi kanál Ajénsia Tatoli nian iha Facebook, tanba tuirmai sei iha misa solene ne'ebé hanesan eventu ida ikus liu husi prosisaun ne'ebé hala'o iha ohin loron nian. Maluk sira haree, hanesan ita haree iha ekran live streaming Ajénsia Tatoli nian, daudaun ne'e hanesan seguransa sira husi parte igreja nian forma liña naruk kuaze metru 100 resin, hahú kedas husi dalan kruzamentu nian ne'ebé tama iha Jardín Largo Lecidere nian, to'o kedas iha rezidénsia Amu Bispu ka Arsebispu Dili ninian. Ita haree katak sarani maioria antuziazmu hodi partisipa iha selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e. Iha ne'e ami nota katak la'ós de'it sarani katólika timoroan puru ka timoroan maka partisipa iha selebrasaun ohin nian, maibé ami nota mós iha sidadaun estranjeiru ne'ebé relijiaun katólika mós hola parte iha prosisaun ne'e rasik. Hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak prosisaun ne'e partisipa másimu husi sarani rihun ba rihun maka daudaun ne'e hola parte ka daudaun ne'e tama ona iha área Lecidere nian, hanesan ita haree iha ekran ne'e. Daudaun ne'e kareta ne'ebé tula krús daudaun ne'e tama ona iha fatin selebrasaun loron Corpo de Deus nian. Kareta ne'ebé tula krús fiksu daudaun ne'e liu ona husi estrada públiku, kontinua liu ba iha kotuk ka iha jardín kotuk, Jardín Largo Lecidere nian. Enkuantu sarani sira ne'ebé reprezenta husi parókia sira iha kapitál Dili ne'ebé kaer imajen ne'e Jesus Futar Isin nian, no mós Nossa Senhora nian, daudaun ne'e tama ona iha Largo Lecidere, hodi kontinua selebrasaun misa solenidade ba loron Corpo de Deus nian. Maluk sira, tuir observasaun balun ne'ebé ami nota iha ne'e katak sarani Jardín Largo Lecidere ninia espasu labele akumula sarani rihun ba rihun. Tanba ne'e sarani balun tenke hamriik iha área liur ka arredores Jardín Lecidere ninian, tanba ita haree espasu la to'o atu akumula sarani rihun ba rihun hodi partisipa iha selebrasaun misa solene ba loron Corpo de Deus nian. Iha prosisaun ne'e ami mós nota husi kongregasaun relijiozus, relijiozas barak maka daudaun ne'e hola parte iha selebrasaun misa ne'e, solenidade ba loron Corpo de Deus nian. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak prosisaun daudaun tama ona iha Jardín Largo Lecidere, hanesan iha liña frente nian, liña oin nian, daudaun ne'e tama ona. Enkuantu liña klaran no liña kotuk, daudaun ne'e sei iha prosisaun hela ka sei iha dalan ida, tanba prosisaun ne'e rasik ita, ami observa katak iha ne'e partisipa másimu husi sarani maioria. Tanba ne'e maka hanesan ohin ami informa ona ba ita-boot sira katak Jardín Largo Lecidere labele akumula sarani rihun ba rihun, tanba ne'e balun tenke hola espasu ka hola fatin iha arredores iha Jardín Largo Lecidere nian iha liur ne'ebá, hodi kontinua hakmatek, hodi hein Santísimu Sakramentu ne'ebé lakleur tan sei tama iha Largo Lecidere nian, hodi kontinua ho misa solenidade ba loron Corpo de Deus nian. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak prosisaun ba selebrasaun loron Corpo de Deus nian, ekipa ka liña frente nian, daudaun ne'e tama ona iha arredores Largo Lecidere nian. Hodi hein liña tuirmai, liña klaran ho liña kotuk ne'ebé daudaun ne'e seidauk tama iha ne'e. Tanba ita haree katak sarani rihun ba rihun maka hola parte ka partisipa direta iha prosisaun ne'ebé hahú kedas iha Balide, hahú kedas iha Balide iha oras tuku 3 liubá, no daudaun ne'e tama ona iha tuku 4 liu minutu 40 resin. Tanba ne'e maluk sira, ami mós sei halo entrevista ho sarani sira, no mós relijiozu sira, sira-nia haree kona-ba importánsia husi loron Corpo de Deus ne'e rasik. Loron di'ak ba madre. Loron di'ak. Madre naran saida? Ha'u Madre Felicidade Sequeira Amaral, husi Kongregasaun Karmelita. Madre nia haree kona-ba sentidu husi loron, selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e rasik oinsá? Corpo de Deus katak Kristu nia futar-isin, Maromak fó ninia an tomak, liuliu ba ita sarani, ba ema fiar-na'in. Maromak nia futar-isin ne'e lori salvasaun ba umanidade tomak. Liuliu ko ita-nia prosisaun ida-ne'e atu manifesta de'it sarani nia fiar, liuliu ita Timor, ne'ebé Kristu ne'e sai sentru ba ema nia fiar, liuliu iha Timor, lori, nia sentidu prinsipál maka lori salvasaun. Maromak nia futar-isin ne'e atu hametin ema nia fiar, no mós lori salvasaun ba mundu tomak. Ba sarani sira importante tebes, ida maka atu hametin ita-nia relasaun fiar, ba husi selebrasaun ne'e esperansa hanesan madre, hanesan mós povu ba ita-nia nasaun nian, liuliu ba atu kontribui ba pás, hodi kontribui ba dezenvolvimentu nian oinsá? Ninia pontu importante kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu, liuliu pás no estabilidade ba ita-nia rain, mak ema ida-idak, sarani ida-idak tenke hakbesik an ba Kristu nia futar-isin ne'e rasik atu hetan kbiit hosi ida-ne'e, tanba nia rasik maka kbiit ne'e loloos, la iha tan kbiit seluk iha mundu ida-ne'e, mak bele lori, bele hametin fiar, bele lori pás, dame, no mós estabilidade ba ita-nia rain. Obrigadu, madre. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho madre husi Kongregasaun Karmelitas. Ninia haree kona-ba sentidu ka importánsia husi komemorasaun loron Corpo de Deus ne'ebé sarani mundu tomak, inklui Timor-Leste ne'ebé komemora ka selebra iha Dili. Iha Dili nian, hanesan tinan-tinan, komemora ho prosisaun no misa solene, prosisaun ne'e rasik hahú kedas iha Parókia Balide to'o iha Jardín Largo de Lecidere. Enkuantu Dioseze Baucau ho Dioseze Maliana nian, ida-idak komemora misa solenidade ba Corpo de Deus nian, no mós prosisaun hala'o iha ida-idak nia dioseze. Maluk sira, hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak iha Timor-Leste importánsia husi loron Corpo de Deus ka Corpus Christi selebra ho solenidade boot tanba maioria populasaun maka sarani katóliku. Durante selebrasaun ne'e, atividade prinsipál sira ne'ebé sempre hala'o iha tinan-tinan maka primeiru misa solene iha igreja no parókia sira. Tuirmai maka prosisaun ho Santísimu Sakramentu ne'ebé padre sira lori Óstia Santu hodi hale'u iha dalan sira. Ikus maka orasaun no adorasaun ba Eukaristia, partisipasaun husi fiéis sira ka grupu igreja no komunidade tomak. Tanba ne'e iha fatin barak ema sira mós prepara dalan ba prosisaun ho dekorasaun ai-funan no símbolu relijiozu sira hodi hatudu respeita ba Jesus Kristu iha Eukaristia. Tanba ne'e ita fiar katak ho selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e sei hametin fiar sarani ida-idak nian liuhusi prezensa reál Jesus Kristu nian ho liuhusi Óstia Santu. Istória loron Corpo de Deus ka Corpus Christi, loron Corpo de Deus hahú iha Timor-Leste iha sékulu 13, orijen husi festa ne'e liga ho feira ida naran Juliana of Leye, ne'ebé moris iha Béljika. Nia hakarak atu igreja iha festa espesiál ida hodi onra Eukaristia. Tuir tradisaun katólika iha tinan 1263 mosu milagre ida iha Bolsena, Itália. Depois husi akontesimentu ne'e, Papa Urban IV deside hodi estabelese festa Corpo de Deus ba Igreja Katólika tomak iha tinan 1264. Objetivu prinsipál husi festa ne'e maka hahi'i no onra Jesus Kristu iha Eukaristia, hametin fiar katólika kona-ba prezensa Kristu iha Óstia Santu, fó oportunidade ba fiéis sira atu hatudu sira-nia devosaun liuhusi misa no prosisaun. To'o ohin loron Corpo de Deus kontinua sai festa importante ida ba sarani katólika sira iha mundu tomak, inklui Timor-Leste. Durante komemorasaun ne'e, komunidade katólika sira partisipa iha misa solene no prosisaun ho Santísimu Sakramentu. Haree katak atu fó respeitu ba Santísimu Sakramentu nian, sarani maioria tenke hakne'ak hodi halo orasaun no adorasaun ba prezensa reál Jesus nia futar isin ne'ebé sarani sira selebra iha loron Corpo de Deus, ne'ebé Igreja Katólika mundu tomak, inklui Timor-Leste, selebra iha loron 4 fulan Juñu kada tinan. Mai ita harohan. Na'i Jesus Kristu, iha mistériu boot ne'e, Ita halo ami hanoin Ita-nia terus. Tulun ami harohan, hodi hana'i di'ak liután Ita-nia mistériu isin no raan. Atu ami bele hetan nafatin rahun-di'ak Maksoin. Hodi ami Na'i Jesus Kristu, Oan Maromak, ho Ita, hamutuk ho Espíritu Santu. Amen. Ita hotu tuur, hodi roda Na'i Maromak nia futar liafuan sira. Oh, hamriik ne'e la buat ida. Eh? Hamriik. Lia husi livru Deuteronómiu. Iha loron hirak ne'ebá, Moisés ko'alia ba povu nune'e: Ó sei hanoin nafatin dalan sira hotu ne'ebé Na'i ó-nia Maromak halo ó la'o tuir iha rai fuik maran, tinan 40 nia laran. Ne'e atu ó keta foti an, atu koko ó-nia laran, ó moris tuir Na'i ninia ukun-fuan sira. Na'i hatún ó-nia oin, halo ó hamlaha, fó han ó ho maná ne'ebé ó la hatene, ó-nia beiala sira mós la hatene. Ne'e atu hanorin ó katak ema kriatura la moris de'it ho ai-han. Ema kriatura moris ho liafuan hirak ne'ebé mai husi Na'i nia futar ibun. Ne'e duni ó keta haluha Na'i ó-nia Maromak. Nia mak hasai ó husi rai Ejitu, husi uma terus-fatin. Nia halo ó liu husi rai fuik maran, ne'ebé halo ta'uk ema, samean ibun moruk, no sakunar sira-na'in. Rai maran dekor la hetan wee. Nia mak hasai fatuk inan toos halo wee suli ba ó. Nia mak fó han ó iha rai fuik maran ho maná ne'ebé ó-nia beiala sira la hatene. Na'i nia futar lia. Agradese ba Maromak. Lia husi São Paulo nia surat ba sarani sira iha Korintu. Maun-alin sira, kalis kmanek ne'ebé ami fó bensa, la'ós ida de'it ho Kristu nia raan? Paun ne'ebé ami fahe, la'ós ida de'it ho Kristu nia isin? Tan iha de'it ai-han ida, ita bele wa'in tebes, halo isin ida de'it, basá ita hotu hamutuk hola ai-han ida-ne'e mesak. Na'i nia futar lia. Agradese ba Maromak. Na'i hodi ho imi. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São João. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba ema lubun boot nune'e: Ha'u ne'e ai-han moris ne'ebé tun husi lalehan mai. Ema ne'ebé han ai-han ne'e sei moris ba nafatin. Ai-han ne'ebé ha'u sei fó mak ha'u-nia isin rasik ne'ebé ha'u fó ba mundu nia moris. Judeu sira hateten ba malu: Oinsá nia bele fó nia isin mai ita han? Jesus dehan teni ba sira: Tebes, ha'u dehan tebes ba imi. Imi la han karik Mane Maksoin nia isin, imi la hemu karik nia raan, imi sei la hetan moris. Ema ne'ebé han ha'u-nia isin, ema ne'ebé hemu ha'u-nia raan, hetan moris ba nafatin. Ha'u sei halo nia moris hi'as iha loron ikus. Ha'u isin ai-han loos duni, ha'u raan ueik di'ak tebes. Ema ne'ebé han ha'u isin, hemu ha'u raan, hela ho ha'u. Ha'u hela ho nia. Hanesan ha'u Aman ne'ebé moris haruka ha'u mai, ha'u moris ho nia, nune'e mós, ida ne'ebé han ha'u isin, moris ho ha'u. Ne'e ai-han ne'ebé tun husi lalehan, La'ós hanesan ai-han ne'ebé imi-nia aman sira han. Sira mate tiha ona. Ema ne'ebé han ai-han ne'e sei moris ba nafatin. Lia Maksoin. Ohin la'o lubuk ida, ain-kabun sira siin hotu, ne'e duni sira bele tuur uitoan. Amu Vigáriu Jerál, Vigáriu Episkopais, Vigáriu Foráneus, Párocos, Superiores Provinsiais, Rejionais, diretór, diretora sira hotu, komunidade relijioza sira ninian, autoridade sira sivíl no militares, sarani, seminaristas, no maluk doben sira hotu. Boa tarde. Boas festas Corpus Domini nian ba ita hotu. Maluk doben sira, iha solenidade ohin ninian, hanoin kona-ba Kristu nia futar isin no raan ninian. La to'o de'it ita la'o hamutuk ho nia iha prosisaun lokraik ida-ne'e, mai to'o iha fatin furak ida-ne'e. Maibé, sai mós momentu furak ida mai ita hamutuk atu buka hakle'an. Hakle'an liután iha ita-nia neon no ita-nia fuan prezente boot Eukaristia, ne'ebé ita Na'i Jesus Kristu fó hela mai iha ita, atu kontinua sustenta ita-nia isin no klamar, fó forsa atu ita kontinua la'o ba oin fiél ba Maromak. Hanesan ohin ita rona iha primeira leitura, oinsá Maromak fó han ninia povu iha rai-fuik, oferese maná husi lalehan atu sustenta sira. Jestu ida-ne'e atu hatudu sinál Maromak ninia proksimidade, Maromak ne'ebé hela ho ita, la'o ho ita, nafatin hamutuk ho ita. Iha nafatin dezeju boot ida ba Maromak atu besik ba ita ema. Ha'u mak paun moris tun husi lalehan. Ema ne'ebé han paun ne'e sei moris ba nafatin. Promesa ida ba moris rohan-laek. Moris ida naresin ho esperansa. Moris ne'ebé folin no aas liu ita-nia susar, ita-nia terus loroloron ninian. Lokraik ida-ne'e, ha'u hakarak atu ita hamutuk hanoin fila fali buat ne'ebé ita rona iha segunda leitura, São Paulo ninia liafuan kmanek mai ita. São Paulo subliña Eukaristia ninia di'ak iha ita-nia moris. Ne'ebé ohin ita rona ko'alia, kálise ne'ebé ami bensa la'ós ida de'it ho Kristu nia raan? Paun ne'ebé ami fahe la'ós ida de'it ho Kristu nia isin? efeitu rua Eukaristia nian, místiku no komunitáriu. Liafuan rua ne'e hatudu mai ita efeitu místiku, ita mós bele hanaran efeitu espirituál Eukaristia. Wainhira ita ko'alia kona-ba buat ne'ebé místiku, kálice ne'ebé foin bensaun no paun ne'ebé fahe, iha ne'e ita ko'alia kona-ba uniaun ho Kristu ne'ebé iha paun no tua, oferese ba mundu nia salvasaun. Jesus prezente iha sakramentu Eukaristia atu nune'e bele sai ai-han, atu nia bele sai ida de'it ho ita, forsa atu renova ita, fó vontade mai ita atu buka nafatin moris hanesan Maromak oan loloos iha mundu ida ne'ebé kontinua muda. Situasaun ida-ne'e husu saida husi ita? Ita-nia disponibilidade atu ita hatene husik ita-nia an ba Jesus. Parabéns, tanba loron ida-ne'e sai tiha ona tradisaun. Tinan-tinan ita, tinan ba tinan númeru ne'ebé mai halo ita-nia prosisaun aumenta ba nafatin. Ne'e katak ita ida-idak sente ona importánsia Eukaristia. Loron ida-ne'e hanoin kona-ba Jesus nia futar isin no raan, nia ne'ebé la'o hamutuk ho ita. Ita mós husik ita-nia an, husik ita-nia preokupasaun sira. Dala ruma ita mai udan, maibé ita la'o nafatin. Wainhira ita mai loron moos, ita loron manas mós, ita la'o nafatin. Katak ita la'o, la'ós hanesan robot sira ne'ebé la'o de'it, maibé ita la'o tanba iha ida ne'ebé atrai ita, ida ne'ebé ita adora. Ita fiar katak iha nia de'it, iha nia mak ita bele husik ita-nia an atu nia bele transforma ita, transforma ita-nia maneira, ita-nia hanoin, ita-nia hahalok sira. Se lae, selebrasaun Eukaristia ne'ebé ita hola parte loroloron sai hanesan ritu mamuk ida, ka buat ida ne'ebé formál. Tanba ha'u-nia obrigasaun sarani ha'u bá misa. Maibé iha laran mamuk, la iha buat ida. Dala ruma mós ita haree misa hanesan obrigasaun. Ita kumpre de'it tanba razaun sosiál, kultura, no buat hirak ne'e hotu. Maibé mistériu ne'ebé ita, ida-ne'e bolu ita atu ita fó duni atensaun ba Jesus ninia prezensa reál iha Eukaristia. Tan ne'e mak ita barak ne'ebé la'o tuir nia, tanba nia mak atrai, nia mak komove ita ida-idak husi laran atu ita la'o tuir nia. Nia prezensa hanesan ai-han mai ita ida-idak. Efeitu daruak ninian mak efeitu komunitáriu. São Paulo hatudu ho liafuan hirak: Tan iha de'it ai-han ida, ita bele wa'in tebes halo isin ida de'it. Ida-ne'e trata kona-ba komuñaun ida resíproka ba ema hotu ne'ebé iha komunidade. Ohin iha ita-nia prosisaun tun mai, imajina ita ne'ebé la'o ho multidaun boot ida-ne'e. La'o di'ak, ema hotu reza, ema hotu tau dixiplina, tan ida-idak iha ninia papél atu halo. Balun haree kona-ba dixiplina, balun reza, balun haree kona-ba sound system, balun kaer-kaer ida. Maibé hotu-hotu razaun ida de'it. Atu ita hotu fó ita-nia an halo momentu ida-ne'e momentu furak liu, momentu de komuñaun. Ita rihun, maibé sai ida de'it. Ida-ne'e mak ha'u hanoin tenke kontinua iha ita ida-idak nia moris. Nia prezensa iha ita-nia leet halo ita sai isin ida de'it. Tanba Kristu nia prezensa halo ita hotu sai maun-alin, feton ho na'an, hanesan São Paulo dehan, paun ne'ebé silu no fahe ba ema hotu. Ita forma komunidade ida ne'ebé han no hemu Kristu nia futar isin no raan. Komunga Kristu nia futar isin, sinál efikásia unidade. Komunga Kristu nia futar isin halo ita sai ninia la'ós de'it ninia lalata, mas ninia ilas rasik. Entaun ida ne'ebé ita komunga, ita sai komuñaun, sai ida de'it ho nia. Hanesan wainhira ita han karik, ita han iha ai-farina ka fiuk ruma, ka hemu tua mutin ruma, liu ita-nia maluk ida-nia oin, nia hase'e nia oin, ó hemu tua karik. Ela ida ha'u la hemu, maibé iis ne'e tua hela. Tanba tua ne'ebé ita hemu ne'e sai ida de'it ona ho ita, sai isin ida ho ita ona, ita labele haketak ida-ne'e. Hanesan ai-han sira ne'ebé ita han sai ida de'it ho ita-nia isin, nune'e mós Kristu ne'ebé ita komunga halo ita, bolu ita atu wainhira ita sei la'o iha rai ne'e atu la haketak nia husi ita. Komuñaun ida-ne'e. Komuñaun ida-ne'e la'ós de'it komuñaun fíziku. Maibé komuñaun ida ne'ebé tenke ser ho ita-nia moris tomak. Husi dadeer to'o kalan, husi ita-nia hanoin to'o ita-nia hahalok sira. Ita-nia mak wainhira dehan sai ida de'it ho Kristu. Ho ida ne'ebé ita komunga, atu ita la trai, maibé ida ne'ebé ita simu, soi duni atu ita bele fó sasin iha ita-nia moris. Iha ida ne'ebé ita simu mós, halo ita sai ida de'it ho nia, i nia mós halo ita sai ida de'it ho ita-nia maun-alin sira. Atu ita la'ós tan ona ema haree ema seluk nu'udar ema baibain ida, maibé ita hotu mesak maun-alin. Tan ne'e, ida ne'ebé ita komunga, halo ita-nia isin ne'e sai lulik, santu. Atu ita ida-idak haree ba ita-nia an nu'udar fatin sagradu, fatin lulik, atu ita hatene hadomi, respeita, tanba horik-fatin Maromak ninian. Nune'e mós, wainhira Kristu ne'ebé iha ha'u, halo ha'u mós hatene haree ba ema seluk. Atu ha'u tenke respeita nia, ko'alia di'ak ba nia, la trata nia, tanba nia mós ilas Maromak ninian. Wainhira ita haka'as an duni atu moris iha komuñaun ida-ne'e. Loos duni, dala ruma ka dala barak ita hotu dook husi realidade ida-ne'e. Tan ne'e mak ohin, selebrasaun ohin ninian ne'e lori fila fali ita ida-idak atu halo ezame de konsiénsia ida kona-ba ita ida-idak ninia moris nu'udar sarani, eskolante Kristu ninian. Ida ne'ebé fiar iha Kristu nia liafuan, ha'u mak paun moris nian. Ida ne'ebé han ha'u-nia isin no hemu ha'u-nia raan, sei moris ba nafatin. Maluk doben sira. Molok atu taka tanba loron mós manas uitoan. Saida mak ita bele lori iha ita-nia moris iha selebrasaun ohin ninian? Primeiru, konvida ita ida-idak atu sente fali katak loos duni ita ne'ebé tuir Jesus, ita iha nesesidade ida-ne'e. Katak ita presiza apoiu espirituál ida. Hanesan isin presiza hahán, ita-nia espíritu mós presiza hahán espirituál ida ne'ebé bele kontinua fó forsa ba ita atu hamriik metin. Daruak nian, tan Kristu mak odamatan moris, konvida ita mós atu hakbesik ba Nia. Hanesan Nia rasik ohin dehan, paun moris. Rekoñese Nia hanesan odamatan espirituál ne'ebé bele transforma ita-nia perspetiva sira, ita-nia prioridade. ita-nia prioridade sira. Wainhira se Kristu mak iha ita, ida ne'ebé komunga, ida ne'ebé ita lori, ita-nia prioridade mós la'ós tuir de'it saida mak mundu ne'e ninia hakarak, maibé prioridade mós tuir Kristu ninian, ninia hanorin sira, ninia hakarak sira. Datoluk ninian, tanba Kristu konvida ita atu hakiak fiar liuhusi komuñaun. Aktu komuñaun nian simboliza koneksaun ne'ebé kle'an ho Kristu. Haka'as an atu partisipa iha sakramentu ida-ne'e, ne'ebé atu nune'e bele haforsa liután ita-nia fiar, hodi tulun ita iha vontade atu la'o tuir, moris tuir Kristu ninia hakarak sira. Iha ita-nia kapela sira, iha igreja parokiál sira, hanesan iha Motael, Balide, iha mós parókia sira seluk, iha mós kapela adorasaun perpétua. Ida-ne'e atu halo saida? Ne'e atu dehan katak loos duni nakloke ba sarani hotu ne'ebé kuandu depois de servisu, loron tomak, semana tomak, iha fatin ida, la'ós de'it iha televizaun oin, la'ós de'it iha telefone nia oin, atu TikTok hela de'it, ne'ebé dala barak aumenta tan ita-nia stress mak iha, maibé sé mak hatene, iha Jesus nia oin, iha Santísimu nia oin, bele hakmaan ita-nia todan, hakmaan ita-nia naha sira ne'ebé ita lori. Wainhira ita buka hatene iha ne'ebé mak ita tenke bá. Moris iha unidade ho ema seluk. Hatene mós atu hatán ba hamlaha ida espíritu ninian. Hatene rekoñese, fó resposta ba hamlaha sira espirituál nian. Iha kapela Pasu ninian, ha'u hanoin mós iha parókia sira, iha festa Korpu i Sange ninian, sarani barak mós hakbesik ba konfesa. Tanba sarani sente katak konfesa la'ós de'it iha Páskua ho iha Adventu ba Natál. Tanba sarani sira mós sente duni hamlaha ida-ne'e. Oinsá mak atu bele moris nafatin iha Maromak nia prezensa, se ita haketak an, se ita moris iha konsiénsia ida ne'ebé nakonu ho pekadu. Atu ita ida-idak hatene ho haraik an buka nafatin Maromak. Ida-ne'e mak ita bele dehan frutu Eukaristia ninian, uniaun ho Kristu. Ne'ebé ne'e mós ho ai-han ne'ebé ita simu hamutuk forma komuñaun. Kristu halo ita moris hanesan maun-alin no biin-feton ne'ebé hanaran komunidade sarani. Kreda mak halo Eukaristia. I hanesan santu balun dehan, furak liután no kapás liután wainhira dehan Eukaristia mak halo kreda no loke dalan ba nia misaun. Ida-ne'e mak mistériu komuñaun Eukaristia. Simu Jesus tanba nia transforma ita husi laran. No ita simu Jesus tanba nia halo ita saida de'it. Unidade no la'ós atu haketak ita. Mai ita iha ona monumentu Na'in Feto ninian, nia ain ne'e, ita harohan atu Virjen Santa Maria tulun ita ida-idak atu hatene simu ho domin no gratidaun prezente boot ne'ebé Jesus husik hela mai ita, Sakramentu Eukaristia. Ita kontinua ita-nia adorasaun ho tantu mergo. Ita hotu-hotu hakne'ak. Ó ai-han moris tun husi lalehan. Harohan. Na'i Jesus Kristu, Ita-Boot be ho sakramentu kmanek ida-ne'e fó hanoin ami ita-nia terus no mate. Haraik grasa mai ami atu hahi'i loloos mistériu sira Ita-Boot futar isin no raan nian. Atu nune'e ami koko nafatin kmanek tomak ita redensaun nian. Ita-Boot be Maromak hamutuk ho Ama no Espíritu Santu. Bendito seja Deus. Bendito seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Graças e louvores se deem a todo momento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Maria. São José. Maluk sira, hanesan ohin ita foin akompaña adorasaun Santíssimo Sacramento ne'ebé dirije husi Arsebispu Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e sarani sira nafatin silénsiu hodi tuir prosesaun no selebrasaun misa solene ne'ebé hala'o iha Jardín Largo Lecidere Dili. Lori Amu Bispu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, no Arkidioseze tomak, hakarak agradese ba sarani sira hotu, membru governu sira, deputadu sira, padres, relijiozus, relijiozas, estudantes ne'ebé partisipa iha prosisaun ida-ne'e. Agradese ba Ministériu Estatál ne'ebé fó apoiu sistema sonoru no ekipa montajen. Agradese ba PNTL nasionál no munisipál de Dili. Agradese ba Parókia Balide no Kompañia Railaku Jaya. Agradese ba Parókia Motael, agradese ba STAE, agradese ba koru husi Parókia Motael, grupu reza iha Largu Lecidere, grupu reza no kanta husi Parókia Becora no frater sira Semináriu Propedêutiku Maloa. Agradese ba Madre Kanosiana Komunidade Lecidere, xefe de suku Lecidere, OPS, KPK, no komunidade Lecidere tomak. Agradese ba Polísia Unidade Tránzitu, Ambulánsia, Kompañia EDS, Kojukat, Supermerkadu W4, Señór Osório Babo. Agradese ba grupus kategoriais sira, Konfraria, Eskuteiru, Akólitus, OPAMEA, THS, THM, Soldadu de Cristo, Legião de Maria, no grupus kategoriais sira seluk. Agradese ba ekipa husi Pasu Episkopál, Ekonomatu Arkidioseze, doadores ne'ebé la temi ida-ida nia naran. Agradese ba motorista kareta Tronton. Agradese ba Fundasaun Cristal, ba semináriu, seminarista Semináriu Menór Balide. Agradese ba média sira hotu ne'ebé prezente iha fatin ida-ne'e. Ba ita hotu-hotu ninia atensaun, devosaun no orasaun tomak, Na'i Maromak haraik nia bensaun ba imi hotu. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona selebrasaun loron Corpo de Deus, ne'ebé hahú husi prosisaun, hahú husi Parókia Balide Dili, no remata iha Jardín Lecidere Dili. Ne'ebé selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e dirije diretamente husi Arsebispu Metropolitana Dom Virgílio do Carmo. Jesus nia futar isin-rua, nune'e bele haburas kreda iha Timor-Leste. Iha selebrasaun loron Corpo de Deus ne'e partisipa másimu husi sarani sira, rihun ba rihun, relijiozus, relijiozas, estudantes no mós sira seluk tan. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli ba edisaun ohin nian, ha'u Agapito dos Santos no Joanico de Araújo ba Tatoli. Por favor.